Ratu. Aduh. Nyén apa sekak mainé? Sekak. Nih? Pantun, Mak. Oh, pantun. Buah semangka, buah kedondong. Artiné? Nggak nyangka ada bencong. Jangan salah gue bilang bencong, yang penting gue sudah punya istri. Masa? Iya. Ih, kok kemarin kamu jalannya gitu? Nih, nih, lawan, nih, lawan, nih, lawan. Wah, ini lawan nih. Ayo, jangan lawan. Jangan lawan. Yang sing menang. Tato kala kondang. Ora kala kondang. Ora kala kondang. Kala kondang ora. Bes kéné bagus né pasok kala kondang. Eh, di Jawa saya bagus tuh. Dan ibarat. Nah, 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 nah. Mula seken bagus kaé. Buktiné bung lakurenan. Ci kéngkén. Ngelah ci. Wéh, meng ngutang lah adik aléné, aduh. Aduh. Eh, Kak, mula bagus. Ada kepanjangan bagus tuh. Rayu, rayu. Udah, udah. Apa? Udah, udah kawin. Eh, ondén. Eh, cang mula nganten, ondén. Eh. Mula nganten, ondén. Alé ini jeblok. Eh, itu kan rayu, rayu, jadi rayu. Kak, rayu jadi ini. Mapan udah cegek dah dua. Nek kan meyang apa yang kéné? Nek kan meyang apa yang kéné? Kéné, kéné, sebut nih. Eh, gisi jep yo nah. Gisi jep yo. Rayu, rayu. Aji pantun. Pantun tadi. Kalé nau. Kalé. Boleh. Buang yo gigal. Ini rayu, rayu, rayu. Nah, nah, Sancita. Ah, eh, Sancita. Hasilnya dong. Hai, cewek. Rayu, rayu, rayu. Ah, jadi cang rayu, rayu. Ini rayu, eh. Adi beli. Adi beli. Rayu, rayu. Oh, rayu nah. Hai, beli. Oh, adi beli. Cewek. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapak kamu jualan bakso ya? Pentol, Pak. Ini pentol. Bapak kamu jualan bakso ya? Aduh, kok tahu? Kecapnya ini ketinggalan. Kecap. Kecap. Adi. Eh, cewek. Eh, cowok. Kamu punya bungut pohon ya? Aduh. Kok tahu? Ademnya di sini. Ci jani, ci jani, ci jani, rayu. Wéh, ci kok menghina gitu? Dalem nak lingsir do kecap. Kamu punya bungut pohon. Eh, cowok. Eh, ya ada apa ini? Ada apa? Kamu bikin nasi goreng ya? Eh, kok tahu? Ini. Gorengannya kok bulat? Jadi kan rayu jadi balas dendam kan jadi. Ada jengkel kan rayu jadi. Orang sing bisa. Campur dan campur. Eh, wah, sing mana saya kena tuh, Kak. S A sampai ubu. Gini, duwi raga semeton sareng sami saking Eh, isi sareng sami nih. Dan isi sareng sami, ya sareng sami si konyak aja. Eh, cewek. Bapak kamu punya traktor ya? Kok tahu? Olinya masih di sini. Ben dadi oli, dadi kecap, dadi pengorengan. Multi talenta mula kak nih. Ya. Ya. Tadi ada iya. Ayah. Eh, ayah. Gue nih. Kak, mai kak. Lah, orang oleh Pak. Gue cekak orang. Ampun makelem dulu. Bukan, bukan gelem, bukan. Oh, nggih. Nyegar Pak Yuni. Kak, kenapa nih orang gelem nih, Kak? Sakit getuk. Sakit getuk. Getuk. Apa sing getuk? Anu beten jantunge. Eh, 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 eh. Weh, Kak, eh, jantung dini. Ada sing di beten jantunge. Jantung di beten sing cuma jebol dah nih. Montal dia. Aduh. Lolos sensor. Untung sing ada YouTuber. Gending, gending. Adi cekek. Aw, tuh coba jadi coba ker, Kak. Coba, coba. Ini nawangnya dulu ya. Oh, ini gue. Ah, ah, cowok. Kesian, kesian. Bén manis deh, jekas kok berian bén manis kan tekan. Berarti jekas kaliwat nih keluar lakon. Ijo lakoné, ijo ke lakon. Woi, ngojo. Kadang kebringkit sing aku deh. Adi jaké pulang. Oh, siap penabuhé. Siap kebenaran. Naik, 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 dang, dang, dang. Mriki nak, mriki saya. Tumben hidupé orang sayang, beling mati nih gitu. Udah mati lah, Kak. Eh, Kak, di pet mani, Kak, sing nu kan takon jasa suratmu, lain orang sayang, lain gitu, Bo. Ya. Wih, mincang. Kéngkén. Tadi kéné bonka. Kéngkén, kéngkén, kéngkén boné, kéngkén boné. Mau Kak mriki, Kak mriki. Dugas nu cerik. Udah beli. Iluh di mana di ngambek. Yo, yo, yo. Di Subale. Pemuda paling di mana? Yén mula jodoh, tusing lakar kijo. Pestané teka, tusing orang-orang. Dua water tadi, disayangin beli. Yén adi magadi, pasti beli mati. Dugas nu cerik. Sujatiné adi muani. Yo, yo. Di Subakale. Pemuda dadi bencong. Yén mula bencong, tusing lakar tiga. Bencong teka, tusing orang-orang. Adi, né bencong sujati. Yén bencongé mai, belilah semagati. Dugas nu cerik. Bener beli. Sing jani. Nyenak ngorang bencong. Kakak yén uji kerpok-pok tuh kecreseng malu. Oh, entah mas mending. Sing tuh anggo. Apa? Eh, sini seser, Mas. Bening, bening. Rayu nak, anak pong cewek. Rayu, Kak. Ini mageding. Rayu. Mageding. Oh, dua mageding. Saat aku ingin bilang, Pak. Kamu ingin jadi Pak, gitu orang. Iya. Bisa ngergaya gitu, Kak. Ah, cocok muduhan, Kak, cak désa lagi. Coba madu. Madu. Baik, hadirin berbahagia, mari kita saksikan bersama Selisir. Inilah Jegég Bagus. Aduh, tepuk tangan dong dia. Jegég Bagus Mengwi. Iya. Jalan, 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 jalan. Inilah Jegég Bagus. Jalan, jalan. Diwakili oleh Kak Ganggu dan Désa Rayu Bagus. Jalan, jalan. Nang udah balik. Doleh nang gedé. Men, makelo saja. Itu nak pengajian. Oh, pengajian. Payu Asti, napi-napi niki ramé saja majogjagan riki ring tengah ni marga, napi-napi wénten napi niki beli. Nah, ada calonarang. Iya. Ada calonarang jadi makanya ramé jadi. Cén. Nih, Bo. Sing di marga nak wénten napi niki beli yoga. Saja. Sujatiné niki tiang ngadol barang antik. Niki uyeng ulin rasné sing laku-laku. Ica dek apa niki? Uyung. Niki uyung. Nak kok satu seken ben pacul. Mal nih. Boyongné nak gua ujang ngumpet cano-cano. Nah, bagian di tiang lanang napi mapayogan niki ring marga. Bawé kan. Karena kini nih, karena jagat jadi kan becek nih. Nah. Ada gerubuk. Oh. Nih nak nunggu ngelacak nih, dia sudah kena nih kayak ibu. Nah, wéntenan gerubuk riki ring jagat niki kan, kan? Bener, di Kalidaso nih, dia sudah kena nih kayak ibu. Masih ngelacak. Ada yang ngecek nih. Oh. Tadi nang ngalih sumber. Mbok. Tawangan dulu. Sing kéné, Aliang. Apa? Intelijen. Apa intelijen? Intelijen. Itu kan deterjen aku manting tuh, Kak. Intelijen kan lacak, orang besar kan Aliang intelijen tuh. Intelijen. Lacak, lacak, wé lacak. Dah sambung no intelijen. Intel. Saya masih lit. Nama kang di tiang anak istri. Payu Asti beli. Dados yang mendakan niki duaning keadaan bumi ini niki di Kalidasa niki di tiang kenikain untuk menjaga-jaga. Nah, niki wénten cek becek jagati. Mbok, ya ini becek di tengah ni marga, titiang nunas sinampura, tiang kan uning kena mungkin kéné, Mbok, selapat-selapat di margi cek nganggo pelih nyadan, Mbok. Ada, kéné carané yén mau becek, nih kéné cek bedon, becek. Wah. Mbok. Wah. Beli kéné, dumun. Nggih. Utawi becek ring tengah ni marga, sami panjak-panjak kena gerubuk. Gerubuk. Sami kena penyakit gering kan, Patut. Nunas lugra beli, titiang wénten pireng titiang ring margi ya. Nggih. Bukan man, nawang berita. News nih. Oh, iya. Sira sujatiné niki. Titiang wénten berita riki, Nyi Rimbit ngelah gaé puniki. Wah, Nyi Rimbit. Nyi Rimbit ané ngaé wuk nih. Nyi Rimbit, imbokné Nyi Rumput tuh. Wah, Nyi Rumput. Nyi Rimbit ngelah gaé niki ngaé kerupuk jagat. Saja. Tak bisa ngeliat begitu. Dong, sampean carané jadi nenenan, paling paling tuh, punya suka jadi. Nah, jadi gini loh. Jadi lo, karena ini situasi gawat, lo bilang bener, boleh lo jadi. Bang, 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 jadi mau satu. Aduh, bener. Atau bener tuh, ané paling bener sih, ya, kalau mesekan kita cek takon angkat. Oh, kali itu. Ané kan yang berarti mesekan, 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 boleh. Nah, jadi lo kemonan malu deh, lo di sisi jalan. Ayo. Alih ya, alih jadi. Alih, langsung cak, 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 cak. Nah, ya, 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 ya. Ini salahnya nih. Ini kalau langsung langsung tindak Bang Dayu bahaya. Bahaya. Langsung ada malu. Takon malu. Taksil malu. Takonnya cek. Bang, strategi. Strategi. Alih strategi. Oh. Nah, sing langsung ke polisi. Ben, Ben. Aku Ben, Ben, Ben. Ini Ben. Ah, ini Ben. Kiri, Ben. Kiri, Ben. Swastiastu. Swastiastu. Kirim sayur nih, Pak, kirim, Ben, kirim dia. Sebenarnya nak ini, Bib. Ini, Bib. Ampura niki, Bro. Tapi boleh gitu. Boleh gitu, Bun. Oh, ini rumah nak sakti, rumah nak bisa melihat, ya, cecak, ya, munyi ini. Apa ada cekak ini, cecak ini? Ayo. Nosinya manuk itu jujur. Kopi, kopi, kopi. Kopi, kopi, kopi. Apa kopi? Sing. Oh. Ada ngalih kopi yang isi cetik. Ah. Sing, sing, sing. Ayo, sing, sing. Oh, mana, sing? Tadi, tadi, yang kopi. Tadi, tadi. Mana? Sing, kopi. Apa no, ben lu nak kono kopi. Ye, ye. Cicak kopi mau itu sing. Aja manis-manis, pahit ya hidup. Itu nak gitu. Repot-repot. Repot-repot. Udah, udah, perot-perot. Ah, ada kita. Ada. Nih, dua gimana? Ah, mari, mari. Boleh langsung to the point. Oh, iya, iya. Wénten tiang rauh mriki, ten kénten. Nah, niki tiang polih ningeh orta, ten kénten. Nggih. Orta di margi nih. Orta di margi. Ah, sekarang bisa melihat. Sekarang. Pokoknya contohnya gini, ada bumi di Kalidasa berubah ulian mé, kalau emang ada, ulian ada. Sekarang bisa melihat ini. Pokoknya to the point doang. Oh, ini nggak orta nih. Nah, wénten orti, punapi sekan mimpin. Dunia tiang dang majaga, nah, ada nang lo aja dua tuh, ngorahang bahwa tepung angkep mé koné ning ngelebang rubuhé. Aja masih. Aku jadi. Ada gitu? Pasti sekan. Pasti sekan. Pasti sekan. Ya, ya, bener. Sini, beyong ini. Ada tulis. Lihat telepon Yuda yang sudah. Mun wis nyata, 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 ada dua dong orang. Dua orang. Ada lo, lo, ya, dua sih percaya gitu. Ih, kan bisa lihat. Ini, yang ini bisa lihat, berarti sini. Cakep milu lihat. Wéh. Itu milu lihat. Sing itu? Sing. Ija ada liak luung. Ané ngaé sakit ija ada luung. Eh? Ya, itu lingkaran aksara. Wiwéka mengidam kesaktian. Wah, ada batas. Kuliah itu sastra. Saya patut. Nah. Pada udah. Oh. Yo. Coba, kita kok asal menilai sesuatu. Begitu tadi ngorso, Santo. Hah? Itu ngorso, nak mé orang. Iya, iya, dari Saroso ini bener. Penting kita lihat. Patut. Anggén ngéten. Ajang, ajang. Makanan apa aja? Apa cebok? Anggén bersih, kan? Nggih, patut. Yén dot nawang liang, engkén carané. Carané. Nah, ada carané, engkén ada carané.